Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdebat ulang lawan ulun Julak Abi Channel. Terima kasih sudah setia menonton. Sebelum berlanjut, bubuhan pian jangan kedengatlah subscribe, like, share, komen agar channel Julak Abi Paling Kau Channel semakin maju dan berkembang. Dan bubuhan pian pastinya selalu menerima liputan-liputan terbaru dari ulun. Terima kasih. Nah, hari ini tuh kita meliputakan kegiatan-kegiatan atau majelis rutin Al-Madani atau majelis ta'lim Al-Madani Paling Kau Kecil bersama kita hari ini rombongan Jamil Ikhwan Desa Mampai lah. Mudah-mudahan ini majelis adalah amanah, istiqamah sebagai sarana untuk membentuk sumber daya manusia yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lah. Jadi kegiatannya itu baca maulid dulu lah, baca maulid kurang lebih jam 2 nih mulai. Jadi jam 2 itu maulid dahulu dan sambil menunggu jamaah lalakian, jamaah bikinian sudah tuntung, habis itu sampai asar lah, hingga asar, sholat asar berjamaah, habis itu baca kitab. Dan kebetulan hari ini tuh hari Sabtu tanggal 2 November 2024 penamatan kitab Risalatul Muzakarah oleh guru. Jadi akan datang tuh menurut kisah syarah ainiyah lah yang insya Allah akan dibuka atau dimulai oleh guru Ilham Humaydi Sabtu akan datang lah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat selalu diberikan Allah Ta'ala taufik dan hidayah agar kita dapat menyisihkan waktu dan kesempatan untuk berhadir di majelis-majelis ilmu, di majelis-majelis agama, wabil khusus majelis ta'lim Al-Madani yang kita cintai. Terima kasih, selamat menyaksikan. يا
semuanya untuk pembacaan yaitu khatam kita. Jadi mudah-mudahan kita semuanya diberikan keberkahan dari kita sampai kecucuan kita seberasa. Amin. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari kitab ini. Mudah-mudahan kita semua disehatkan, dimudahkan rezeki, dilancarkan segala urusan, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kami mohon kepada seluruh jamaah untuk nantinya di akhir bacaan kitab ini bertahan dulu, jangan sampai bukan kalau ada tuntung sampai tuntung. Mudah-mudahan kita semuanya segala lagi mendapatkan keberkahan dari kita, dari anak-anak kita dan cucu-cucu kita seterusnya. Amin ya rabbal alamin. Tabi'in yang menjadi khalifah para sahabat. Setelah tabi'in ada tabi'in yang menjadi khalifah pengganti para sahabat. Setelah itu baru para imam.
daripada imam-imam mujtahid yang menggantikan daripada para tabi'in. Kemudian setelah para imam itu muncullah para ulama. Sampai ke zaman kita ini, para ulama itu mereka terus berdakwah, terus mengajak kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk dekat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara pesan para ulama yaitu ada 3 macam yang akan menjadikan seseorang itu orang yang beruntung, baik itu di dunia maupun di akhirat. Pian hendak beruntung kah, hendak rugi kah? Pasti seberataan kita hendak kita ini menjadi orang yang beruntung. Dari segi usaha di dunia sampai nantinya di akhirat, kita pasti seberataan hendak menjadi orang yang beruntung. Maka kata para ulama, ada 3 macam yang akan menjadikan seseorang itu orang yang beruntung baik di dunia maupun di akhirat. Pertama, orang yang mengamalkan akan ilmunya. Orang yang mengamalkan akan ilmunya itu adalah orang yang beruntung. Dari dunia sampai ke akhirat inya menjadi orang yang beruntung. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima awrathahullahu ilma ma lam ya'lam." Barang siapa yang mengamalkan akan ilmunya, maka akan Allah wariskan kepadanya ilmu yang belum ia ketahui. Ya, nang ngarannya tuh ilmu laduni. Ilmu laduni. Ilmu nang kita dapat itu tanpa proses belajar. Langsung masuk ke pemikiran kita. Ilmu laduni. Tapi syaratnya apa? Syaratnya tadi harus belajar, imbah belajar, ma'amalakan pulang dengan ilmu nang dipelajari tadi. Amun nang kada sing belajar, kada sing beguru, bisa juga dapat ilmu laduni, tapi ilmu laduninya dari syaitan. Karena dikatakan Nabi apa? Ujar Nabi, "Man la saykha fa syaitanu saykhuhu." Barang siapa nang kada beguru, maka syaitan nang akan menjadi gurunya. Artinya dapat juga ilmu laduni cuma dari syaitan. Ya nang jar kita ilmu tuh mah menyalah-nyalah pada ulama. Melain-lain jar kita ilmu pada orang. Ya nang akhirnya dilaporkan orang misalnya ke polisi itu orang. Inya mengajarkan ini ilmu sesat. Ilmu sesat mengajarkan ilmu nang ibaratnya macam-macam jar kita wah ini nang kisah Nur Muhammad lah. Tapi pemahamannya jar kita kada pas dengan pemahaman para ulama. Memaham sorongan. Nah, bisa jadi itu dari syaitan ilmunya. Jadi hati-hati. Jangan pina hendak beguru belajar lawan orang nang pina malalayan gitu, jangan. Kenapa? Karena terumpat sesat. Ya nang ujung-ujungnya kada sembahyang lagi. Lapas syariatnya lapas, kada bisa sembahyangan lagi. Gara-gara apa? Gara-gara mengaji lawan orang nang mengajarkan ilmu nang ilmunya itu lain pada ulama kebanyakan pina malalain. Pina malalain jar kita. Apalagi nang jelas-jelas jar kita salahnya tuh jelas benar. Sampai memadahkan Nur Muhammad itu kodim misalnya. Nur Muhammad dipadahkannya kodim. Ya nang jar kita abut dia muntai semalam kan. Dia muntainya bebacaan abut.
Abut di Amuntai itu orang alim-alim seberataan. Banyak mu'alim di Amuntai itu, cuma orang kada handak berceramah tuh nang kisah Nur Muhammad tuh orang kada handak. Orang di sana nang dikisahkan orang apa? Fikih, tasawuf. Itu aja nang disampaikan orang. Kada danang orang menyampaikan Nur Muhammad. Ini kada ceramah bulan Maulid Nur Muhammad nang dikisahkan. Ceramah Isra Mi'raj Nur Muhammad nang dikisahkan. Kada ada lagi itu, pang nang disampaikan. Akhirnya apa? Akhirnya tersalah juga. Akhirnya terpeleset juga. Ya nang dipadahkan ajarannya itu sesat, dan fatwa MUI Banjarmasin itu sudah keluar. Fatwanya bahwasanya memadahkan sipulan itu sesat. Sipulan itu sesat. Karena apa ya tadi? Kada berguru. Jakanya bujur-bujur berguru. Takuni siapa gurunya? Amunnya bepadah gurunya guru sekumpul kada madahkan ke itu. Gurunya siapa? Ya tadi kadang-kadang gurunya ini pun bingung menjawab gurunya itu siapa. Ya tadi gara-gara kada berguru, pasyaitonu saykhuhu. Gara-gara kada berguru, maka syaitonlah yang akan menjadi gurunya. Jadi syaiton nang menjadi gurunya. Jadi yang pertama, orang yang beruntung di dunia sampai di akhirat yaitu orang yang mengamalkan ilmunya. Ujar Imam Haddad memadahkan, al ilmu alaika hatta ta'mala bihi fa idza amilta bihi fahuwa laka. Ujar Imam Haddad, ilmu itu merugikan kita kalau kita kada mengamalkan. Kenapa? Karena di akhirat kena akan menjadi hujah gasan kita. Akan menjadi hujah kena di akhirat. Kita sudah tahu hukumnya ini. Tapi ketika di dunia kada kita amalkan. Kena di akhirat dituntut. Kenapa kada mengamalkan ilmu tadi? Makanya ujar Imam Haddad, ilmu itu merugikan bagi kita kalau kada kita amalkan. Fa'idha amilta bihi fahuwalaka. Tapi apabila ilmu itu kita amalkan, maka ilmu itu menjadi keuntungan gasan kita. Menjadi keuntungan gasan kita. Apabila kita amalkan. Maka dari itu orang yang mengamalkan ilmu itu orang yang beruntung. Beruntung dari dunia sampai ke negeri akhirat. Kemudian lagi disebutkan para ulama yang kedua, orang yang beruntung yang kedua, yang ia akan mendapat keuntungan di dunia sampai di akhirat, yaitu orang yang menafkahkan kelebihan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang bisa kawa memanfaatkan kelebihan hartanya, lalu hartanya yang lebih tadi disedekahkannya, hartanya yang lebih tadi diimpakakannya, hartanya yang lebih tadi disumbangkannya ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu orang yang beruntung di dunia sampai di akhirat. Orang itu orang yang beruntung. Nangarannya jalan Allah itu tadi mengimpakakan, menyedekahkan di jalan Allah. Nangaran jalan Allah itu luas. Termasuk jadi kita berimpak ke masjid. Misalnya masjid ada pembangunan apa, ada perbaikan apa, ataupun masjidnya sama sekali kada ada perbaikan, kada ada apa, kita sumbangkan sebagian harta tadi ke masjid, maka itu termasuk jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sumbangkan ke majelis taklim semacam ini nah. Lihati di majelis ini apalagi kekurangannya. Jangan mahadang panitia rapat berkumpul panitia hanyar. Ini sebelum panitia berucap, sebelum panitia berpandangan, lihati apa kurangnya. Bilanya pina miris, jadi kita sengnya digantikan sengnya. Nah, mengimpakakan harta ke situ itu termasuk jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diimpakakan ke pondok-pondok pesantren,
dibariakan ke anak yatim, ke fakir miskin. Nah, itu termasuk jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang mengimpakkan kelebihan hartanya ke jalan Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk orang-orang yang beruntung. Orang-orang yang beruntung di dunia sampai di negeri akhirat. Di dalam Al-Quran kan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa tukhlifuh wa huwa khairur razikin. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidaklah sesuatu yang kalian infakkan min syai'in, daripada sesuatu, fahuwa yukhlifuh, maka Allah yang akan menggantinya. Jadi ayat Al-Quran yang memperjelas ini. Bilanya kita mengimpakkan harta kita, kita menyumbangkan harta kita, kita memberikan harta kita di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah yang akan menggantinya. Allah yang akan menggantinya. Bisa jadi diganti oleh Allah dengan harta yang serupa dengan yang kita impakkan tadi. Bisa juga diganti oleh Allah dengan hal-hal yang lain. Misalnya Allah hindarkan kita dari kecelakaan, Allah jauhkan kita dari bala, Allah berikan kita kesehatan. Nah, itu terkadang menjadi balasan daripada apa yang kita impakkan. Kada tentu Allah membalas itu dengan harta yang serupa, kada tentu. Bisa juga Allah memberikan balasannya dengan kesehatan. Bisa juga Allah memberikannya jadi kita balasan itu dengan kita dihindarkan dari mara bahaya, kita dihindarkan daripada bala bencana. Bisa juga seperti itu. Nang jelas, nang pasti, Allah pasti akan membalas apa yang kita impakkan, asal bujur-bujur kita mengimpakkannya ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa huwa khairur razikin, dan dia Allah yang maha sebaik-baik pemberi rezeki. Allah yang paling baik memberi rezeki kepada hamba-hambanya. Kemudian Nabi SAW juga bersabda, ujar Nabi, wa ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Ujar Nabi, tidaklah harta yang disedekahkan itu berkurang kada. Memang secara zahir berkurang, tapi secara hakikat harta yang kita sedekahkan itu bal yazdad, akan bertambah, jar Nabi. Harta yang kita sedekahkan itu akan bertambah sampai 3 kali Nabi mengulang bal yazdad jar Nabi. Akan terus bertambah. Yang jelas dahulu harta yang kita sedekahkan tadi akan bertambah jumlahnya, akan bertambah pahalanya itu di negeri akhirat. Itu dulu yang jelas. Itu dulu nang paling jelas dahulu itu. Yang ketiga, kata para ulama, orang yang akan mendapatkan keberuntungan di dunia sampai di akhirat, yang ketiga adalah orang yang mampu untuk menahan lisannya. Orang yang mampu menahan lisannya daripada sesuatu yang sia-sia. Orang yang mampu menahan lisannya daripada sesuatu yang sia-sia. Di antaranya perkataan-perkataan yang kada baik, perkataan-perkataan yang kada bagus, perkataan-perkataan yang dapat menyebabkan pelakunya itu mendapatkan dosa. Misalnya apa? Misalnya ya nang kayak gibah, menyambati orang, menguya orang,
Jadi orang nang kawa menahan lisannya, maka orang itu adalah orang yang beruntung di dunia maupun di akhirat. Karena lisan ini jirmuha sogir. Lisan ini bentuknya halus saja. Wajur muha adim. Tapi akibat lisan ini bisa ganal benar. Akibat daripada lisan ini bisa ganal benar, pada bentuknya halus saja. Ilat kita nih, lidah kita ini bentuknya halus saja, tapi akibat daripada lisan ini tuh begitu besarnya. Wa yaqubun nasa pinnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Dan berapa banyaknya manusia yang dilemparkan ke dalam neraka akibat sebab daripada kada bisa menjaga lisannya. Jadi berapa banyak jara Nabi manusia itu yang dilemparkan ke dalam neraka gara-gara apa? Gara-gara kada bisa menjaga lisannya, kada bisa menjaga lidahnya. Maka dari itu tadi, orang yang mampu menahan lisannya daripada hal-hal yang sia-sia, maka orang tersebut akan mendapat keberuntungan di dunia maupun di akhirat. Sampai-sampai dikisahkan apa? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu selalu membawa batu, yang mana batu itu dimasukkannya ke dalam mulutnya. Jadi karena ada batu di dalam mulut ini, lalu koler bepander. Kenapa? Bilanya hendak bepander harus dikeluarkan dulu batu itu dari mulut. Hanya kawa bepander. Lalu sidin ketika ada batu di dalam muntung di sini kada mau bepander. Karena apa? Karena ngalih mengeluarkannya tadi. Kecuali sesuatu nang darurat, hanya residen keluarkan batu tadi, hanya residen bepander. Amun nang panderan biasa aja, apalagi nang sia-sia aja, apalagi nang mendatangkan dosa, menyambati tetangga misalnya, menyambati orang, menyambati keluarga, menyambati laki misalnya. Lakiku tuh jar bulik munjun kada dapat napa-napa misalnya, baik di rumah apakah digawi di rumah, nah kan itu menguya juga, memandarakan juga, itu juga termasuk dosa, apalagi sampai jar kita menguya orang tua, apalagi sampai menguya peguruan misalnya. Tambahnya jar kita bisa ketulahan, kada berdosa lagi bisa ketulahan, maeterat keguruan, itu bahaya. Maka dari itu jaga lisan kita supaya kita menjadi orang-orang yang beruntung baik di dunia maupun di akhirat. Jadi ada 3 golongan tadi orang yang beruntung. Pertama, orang yang mengamalkan ilmunya. Berarti orang yang kada mengamalkan ilmunya berarti orang yang kada beruntung. Siap-siap menjadi orang yang kada beruntung. Karena apa? Karena kada mengamalkan ilmu. Yang kedua, orang yang beruntung, orang yang menafkahkan daripada kelebihan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu orang yang beruntung. Berarti kebalikannya, orang yang memiliki kelebihan harta akan tetapi pemalar, engken, maka itu termasuk orang yang kada beruntung. Kada beruntung di dunia, kada beruntung di akhirat. Makanya di surga itu betulisan, di pintu surga itu nah betulisan, tulisannya apa? Anti haramun alal bakhil. Tulisannya, engkau diharamkan menampung orang nang bakhil, orang nang pemalar. Nah jadi dari situ orang nang pemalar tuh kada mau masuk surga, artinya kada beruntung. Kenapa? Ini pemalar. Sudah tahu berlebihan harta tapi kada mau menafkahkan. Beda kalau orang nang kekurangan harta atau hidupnya mempas jar kita. Itu kada dihisap kena, nang dihisap ini kena orang nang kelebihan harta. Terus pemalar, kada mau mengimpakkan kelebihan hartanya itu tadi. Terkadang ya tadi karena saking pemalarnya ajar kita, saking pemalarnya nih.
gasan diri sorongan aja liwar, apalagi gasan orang. Gasan diri sorongan aja liwar pemalarnya, apalagi gasan orang. Gasan ya tadi hendak jua kayak orang tulak umroh mencari nang mana nang paling murah, orang mengadakan paket umroh. Hendak juga kayak orang berumroh tapi mencari nang paling murah. Imbah sudah dapat nang paling murah, menawar pulang. Ini sudah murah banget orang 26 juta. Jakanya 25 aja jar. Sudah murah banget ya, menawar aja lagi. Harau ujung-ujungnya apa? Karena saking murahnya tadi dapat 15 juta aja jar. Ada di sana 15 juta aja dapat, mendaftar aja lawan yang 15 juta tadi. Sekalinya sampai Jakarta aja, dibawa orang sampai Jakarta aja, imbah tuh hilang orangnya. Nang tukang bawa nih hilang sampai di Jakarta aja dibawanya. Sekalinya apa? Sekalinya ditipu orang. Tadinya ada pun orang 15 juta bawa umroh. Karena saking pemalarnya tadi. Hendak beribadah aja memalar benar, hendak beribadah aja memalar benar, menawar benar. Sudah nang paket paling murah ditawarnya pulang. Ya nang ujung-ujungnya ya nang jadi kita tertipu. Karena apa? Karena tadi terlalu pemalar. Padahal ada memiliki kelebihan. Nah orang nang seperti itu karena kada beruntung di dunia, ya nang bisa ditipu orang tadi. Kada beruntung di dunia, sampai karena di akhirat kada beruntung. Kenapa? Kada kawa masuk surga. Di surga itu tadi bertulisan anti haramun alal bakhil. Ujar Allah kepada surga, engkau diharamkan atas orang yang bakhil. Kada hanya firman Allah, tapi termaktub, tertulis. Jadi kita bertulis. Semuaan orang melihat tulisan itu karena di akhirat karena melihat tulisan itu. Bahwasanya surga itu diharamkan kepada orang yang bakhil. Yang ketiga, orang yang beruntung di dunia sampai ke akhirat, yaitu orang yang mana tadi inya kawa menjaga lisannya daripada hal-hal yang sia-sia, hal-hal yang kada penting. Jadi banyak-banyak diam aja jar kita. Ujar orang bahari apa? Bilanya banyak muntung tuh rusak muha. Ya kalau bilanya banyak muntung terusak muha. Bujur aja pang, muntung di sini muntung rusak jaya muha. Atau memang kebanyakan pandir, lalu tersalah bepandir dipukuli orang, ini rusak juga muha. Jadi bujur aja pepatah orang bahari itu. Jadi jangan kita berbicara nang sia-sia. Kita jaga lisan kita berbicara seperlunya aja, sepentingnya aja. Itu nang jadi kita dipesankan oleh para ulama kita. Mudah-mudahan kita seberataan menjadi orang-orang yang beruntung dari dunia sampai ke akhirat nantinya. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala sahbihi karbati wa tabi'in wa man tabi'hum bi ihsan ila yaumiddin, khususan ila ruh al-habib Sayyidi Abdullah ibni Alwi al-Haddad wusuli wa furuhi an Allah tagashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina bihimayatihim bid dini wad dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uqrika wa khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa mi'darihi al-azim. Allahumma aghnina bil ilmina wa zayyina bil hilmina wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wal akhirah wa ziyadatan bil ilmina wa barakatan bi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wal ahwa indal hisab wa amana minal azab wa nasiba minal jannah warzuqna nazara
نظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا أبواب الخير وباب الرحمة وبركة وبالصحة وبالعافية وباب الجنة. ربنا تقبل دعاء إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Ilmu dunia akhirat wajib